aga mitte veel kirja. Hannes, mis üritus meil siin on ja mis kell on? Meil on kerimisüritus, kõik võid kerida, kus tahavad. Räägi, mis asi see on, mis meil siin praegu toimub ja mis kell on? Meil toimub praegu aabli kerimiskoolitus ja kell on 2.43. Nägid kella või? Igal ühel oma kaablid raisk. Mulle vaata Hans võitsa. Kelle oma see? Keegi tahab peksa saada eest Hansu käest. Kisike nõut, et Hannes on väga täis, et normaalselt. Mul tuli praegu Palver Speak. Vaata skilli. No nii, näita. Näita. Viska sirgeks, Perfect. Ei, kui see on selma ante tõmba. Hannes ongi kaabri kuningas. Tuligi sirgelt. No, ma räägin. Pane. Fucking wizard. Pane otsa. Wizard. Cable wizard. You're a wizard, Harry. Very good.